Sangrong salo 24 Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khobjak Longkapara amchaini tongnai Omir Debbarma International K1 Kickboxing Championship manwi hasteo kiphilwi sokphaikha. A salo bono lamjak sogwi naharkha amchaini lukurok. Aswk hasteni khorokdok borok K1 kickboxing thwngwi medalist manwi phaikha. Ek number o wngkha Omir Debbarma gold medal tei title belt. Dui number o wngkha Monish Dotto gold medal tei title belt. Tin number o wngkha Rebel Debbarma silver medal. Four o wngkha Sandy Debbarma silver medal. Five Simon Debbarma silver medal. Six Saijak Debbarma runner up Kok Elimination Series 3 2025. Aswk borokno phwrwngwi twidulnai wngkha Chandrakanta Debbarma. Phatar hasteo thangwi kwplai wngwi phaimani bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Belai belai hambai, media friends, tai oro je, oro chini lamsokmung panda o jera mai phai manjak phainai, tai jotono, tai chini o Khowai district ni, Association of Khowai District, tai chini Akhil Bharatiya Adivasi Parishad ni borok rok bo tongo oro, hingkai tai chini oro ni o association, Usu Association District Committee ni, chini Executive Committee ni member song tongo, Binod Singh song tongo, Bibha song tongo, tai obo Sanjit Debbarma tongo, tai chini oro phai manjak phainai Chandrakanta Debbarma, je borok Kolkata ni Belur Motho je K1, je borok amateur national and international je championship compete khai, goto 28 ebong 29 June tarikho Belur Kolkata ni abo je competition wngmani, o wngphuru o borok chini Tripura ni mwkhang belai no kwchwng khlaikha, bises khe chini Khowai district ni, borok chini Khowai district ni cherai rok no bibhinno jaga ni, hingkhe borok no tini borok je chini Khowai district ni mwkhang tai Tripura ni je man narwkma bagwi chwng borok no tini sombordhona rina bagwi chwng borok no tini oro joma wngkha tai sombordhona bo rikha. Chwng oro chini oro ni Usu Association hin tongo, bibhinno rokom event, jemon mo K1, kickboxing, thangta ba bibhinno taekwondo amtwi khela twiwi chini defense, bibhinno rokom defensive ebong chini je o kickboxing abo je amtwi dhoroner bibhinno rokomer je khela wng tongmani chini Usu Association abono sponsor khaio. Chwng bibhinno guardian rokno bo chwng abono motivate khaio. Chini Akhil Bharatiya Adivasi Parishad sohokare chini obo Usu Association chini aroni ei borok active karjokorta rok twiwi chwng o khelani borok rokno twiwi bibhinno guardian rokno bo chwng motivate khaio, jate amtwi hai chini manpungtani mwkhang teibo kwchwng khlaina bagwi, amtwi hai khai teibo sonman tona bagwi, teibo tini nukha norok nukna je duita chini belt, chini black belt manwi phaikha borok Amit Debbarma ebong chini Manish Dotto, borok kwnwi kaisa junior ni, kaisa khai adult ebong senior. Bo khai to okrarokni level o compete khai tini, borok je amtwi hai tongmani, kintu borokni kunu infrastructure kwrwi, kunu amtwi onushilon khaina moto kunu bebostha kwrwi, infrastructure kwrwi. Aboni bagwi chwng tabuk oro gym khulokna rwng bagwi bibhinno rokomer chithi bo chwng swikha. Chwng itimodhye Government of Tripura bai chwng abono chini letter, chini letter head o wngkha swiwi chwng chithi bo swikha, chwng abono khaiwi chini YAS doptor, Sports and Youth Affairs bai chwng kok sawi chwng tabuk aro gym rok khlaina bagwi chini je kotokguli chini submit tongmani, chini je demand tongmani, chwng abono rwna bagwi chwng swibo tonikha, chwng abo rinai. Jate kore chini aro ni cherai rok taibo amtwi hai sujog subida manwi, taibo chini mwkhang chwng rwna bagwi chini ei Khowai district ni ba chini Tripura ni, tai chini Gornagar ni borok besibak tongo oro, hingke borokni mwkhang chwngna bagwi chwng tini belai belai no anando, belai belai tongthok kha. Chwng jotono no hambai, norokno phaima bagwi, kosto khe phaima bagwi, chini interview nama bagwi. Belai belai hambai. Puila swkang chini media friends no belai belai hambai, tini oro chwngno lamsokma bagwi. Tamni hinkhe chini ma ekta khela tongo, K1 Federation ni hoite chini Khowai district ni chwng thaka, thangwi akoni Kolkata oro amateur K1 Open International Championship thwngwi kha, hinkhe aro thwngmani hoite chini cherok tini chini fighter rok jotono title belt bai medal twi phaikha, hinkhe belai no khakchangma mankha ang to, hinkhe jara first of all ang hambai rwna muchungma hinkhe chini parents rokno, chini fighter ni, chini fighter rok parents chini student rok tini obo hai khe support khaiya hinkhe tini borok bo thangwi thwngwi manglak kamo. Aboni bagwi belai belai no hambai parents rokno. Hinkhe chwng to te chini next upcoming teisa international championship tongo, chwng aro teisa participate khainai sanai. Acha, o je fight khaimani obo, bo hai khe khaikha tei koita round ni pore tini kwplai? Actually, chini bo fight hinkai to 3 minute khe wngo, 3 minute to borok tinta round fight khaikha, hinkhe bo khe hinkai to puila swkang to Kerala ni bai first bini opponent kha, aro bono chen kha, chen man pore bini last final sogwi kha bo bini opponent Sikkim ni bai, Sikkim ni pore tarpore bo direct title belt makha. Hinkhe bo to heavy weight o thwngo sini aro. Hinkhe bono to direct final o. Hinkhe aboni bagwi bo kaisa match no thwngkha, aro pura 9 minute, hinkhe aro thwngmani hoite bo kwplai wngwi jidi title belt mankha. Acha, kisa se confuse tongo. Obo ki o WWE bwlai ma hai khe bwlai lai no bo hai obo? Actually, WWE to abo bai kisa mo different tongo. Chini mo to K1 professional fight. Hinkhe abono hoite chini mo kisa boni to khali chini mo gloves tongo. Tei head guard tongo obo hai khe. Kisa different wngo. Hinkhe tabuk international o borok sogwi abo hai da? Borok international tabuk mo. Hinkhe tei bo tal bwswk ni pore rogo borok no international fight khaimani? Mo bo international game no. Hinkhe actually chini mo game tongo international, jodi no kaham khe thwngwi best khe yang khe aboni pore chwng night fight dio, pro fight wngnai. Hinkhe aro bongno chance rinani obossoi ang chai tongnai. Bong training bai kaham khai. Norok je Kolkata je thangmani, buphuru thangmani, a koi bwswk somoi na romwi norok o game yo khe? Chwng actually chini train tongmani 24 tarikh o, aphuru to chini Haflongo lama hamya wngwi chwng train cancel wng thangkha, aboni pore chwng 26 ono flight khe tongmo. Chwng emergency flight ticket tani akono. Oh, 25 o chwng flight bai thangkha Kolkata. Nini student no phwrwng jwngjal phaio bol je chini to actually ani to gym kwrwi. Hingke chwng puila swkang start khaima to chwng Baijal ground no start khaikha, aboni pore to kwbangma aro misil meeting thangkha, aboni pore chwng jaga maya wngkha, hingke tarpore hingke bono ani nogo twlangwi no bongno ani nogo toniwi no chari khani akoni jem ani hoite mansak ani nijeni hoite mansak bongno ani nogo toniwi no akono training khaikha. Koi mas rok training khaikha joto bongno? Bongno 3 month khaikha. Jora kaisa o nwng phatar rogo sogwi kha nwngbo obo thwngman thwngma. Hingke bobo hai inspire wngwi tini nwng obo swk cherai rokno nwng twiwi tini nwng obo hai khe tei bo borokno bo nini haino nwng swnamnani thangwi tong, tamo bobo inspire khaikha? Inspire wngkhe to actually ang kwbangma event thwngkha, ang World Championship bo thwngkha, thwngman pore borok ano nukha, ang bai kwrwngkha, hingke borok sao je chwng bo thwngnani sir chwngno training khaidi, hingke ang saka most welcome, ang kemno nai ya, hingke phaiya kono borok ang ani hoite je ma bongno ang training khaiya kono bongno twlangya kono sakha. Tabukni cherai rokni drugs rokno tei nwng bobo hai sana muchung? Drugs no tei actually ang tamo sanai abo to chini social media no hoite kwbangma borokno nugwi tongo, bahai khe choli tongo, hingke abono tei to ang tei koi bar sachinai. Aboni bagwi ang bongno kaisa no message rwna muchungo, borok bo kaham lama o phaithung, even chini Tripura ha o, India o kwbangma event sport choli o, je jaga phano thabi borok thwngwi mano ta. Tini je o borok Oro hingke under 17, bongni junior rokni title belt, hingke mo hingke senior heavyweight ni title belt. Khowai ni simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.